La pluie tombait fort depuis le coucher du soleil, trempant les petites rues de la ville. Les pavés brillaient, comme un miroir géant. Camille serrait le volant de sa voiture, ses mains gelées. Le chauffage marchait à peine, soufflant un air tiède inutile. Elle était épuisée. Ses cours à l'université s'étaient finis des heures plus tôt, mais il lui restait 3 trajets à faire avant de rentrer. Elle voulait enlever ses jeans mouillés et s'effondrer sur son petit lit. Camille étudiait la sociologie. Pour payer ses études, elle cumulait des petits boulots et des bourses. Conduire le week-end l'aidait à réduire ses dettes. Chaque trajet comptait, mais les nuits pluvieuses comme celle-ci lui donnaient un pincement au cœur. Son téléphone vibra doucement. Une nouvelle course. Récupérer quelqu'un à l'angle de la rue Main et Harrison, sans destination précisée. C'était étrange. Camille mit le GPS et roula vers un quartier oublié du centre-ville, là où les rues se perdèrent dans l'ombre. Sous un lampadaire qui clignotait, un homme attendait. Grand, la trentaine, il portait un manteau noir, les mains dans les poches. Pas de parapluie. Ses cheveux mouillés collaient à son front. Il semblait attendre depuis trop longtemps sous la pluie. Camille baissa la vitre. « Bonsoir, c'est votre trajet ?» Il leva les yeux, l'air ailleurs. « Oui, merci. » Il s'installa à l'arrière. Une odeur de pluie et de bois flottait autour de lui. Camille attendit qu'il donne l'adresse, ses doigts sur l'écran. « Où allez-vous » Il prit une seconde avant de répondre, d'une voix douce. « Rue des Lilas, près du parc. » Camille sursauta. Elle le regarda dans le rétroviseur. Son visage était calme, mais ses yeux semblaient cacher une vieille tristesse. La rue des Lilas. Elle n'y était pas retournée depuis ses 11 ans. « D'accord, c'est à 15 minutes avec ce temps, » dit-elle, masquant son trouble. « Pas d'urgence, » répondit-il tout bas. La voiture glissa sur les routes mouillées, les essuie-glaces battant la mesure. Camille aimait les passagers discrets, mais ce silence-là était différent. Il pesait, comme si un souvenir attendait de surgir. Après un moment, l'homme se pencha un peu. « Vous savez, il y avait un orphelinat rue des Lilas. Avant. » Camille serra le volant plus fort. « Oui, mais il a fermé il y a longtemps. » Il hocha la tête. « J'y ai vécu jusqu'à mes 8 ans. Puis on m'a adopté et je suis parti loin. Je ne suis jamais revenu. » Le cœur de Camille battait vite. Elle resta muette. Il continua, sa voix comme un vieux rêve. « Il y avait une fille, ma meilleure amie. Elle avait les cheveux châtains. Chaque soir, elle chantait Mon petit soleil. Je l'entends encore, parfois, la nuit. » Camille sentit sa gorge se serrer. Elle fixa la route pour ne pas pleurer. « Elle me manque, » dit-il. « On dormait dans le même dortoir. Elle disait qu'elle m'attendrait, mais je ne suis jamais revenu. » La pluie s'épaissit, brouillant tout dehors. Ils arrivèrent rue des Lilas. La rue était déserte, les maisons vieilles, certaines abandonnées. L'orphelinat n'était plus qu'un terrain vague, couvert d'herbes folles. Camille gara la voiture. « C'est fini », murmura-t-il, regardant par la fenêtre. « Mais on dirait qu'il reste quelque chose. » Elle se tourna vers lui. « Certains endroits restent en nous, même disparus. » Leurs regards se croisèrent dans le rétroviseur. Une lueur passa, comme s'ils se reconnaissaient. Ils ne dirent rien. 2 inconnus dans la tempête, revenus sans le savoir là où ils avaient grandi. La voiture roula dans les rues brumeuses. Les arbres dégoulinaient, leurs feuilles scintillant sous les lampadaires. Camille conduisait, mais son esprit s'égarait. Elle revoyait cette rue, des années plus tôt, pleine de rires et de petits pas. L'homme toussa doucement. « Je m'appelle Julien. Julien Moreau. » Camille hocha la tête, il continua. « J'ai vécu à l'orphelinat jusqu'à mes 8 ans. Puis, on m'a adopté. Tout s'est passé vite. Un jour, j'étais là, le lendemain, loin. Ma nouvelle famille m'a emmené à l'autre bout du pays. Je n'ai pas pu revenir. » Camille écoutait, la poitrine serrée. Julien soupira. Il y avait une fille, ma meilleure amie. Elle avait les cheveux châtains, une petite tache près de l'œil. Chaque soir, elle chantait Mon petit soleil. Sa voix me faisait sentir moins seul. Camille cligna des yeux pour chasser les larmes. Elle disait qu'elle m'attendrait, ajouta Julien, qu'on planterait des fleurs dans le bac à sable.
Je lui ai promis d'écrire, mais je ne l'ai pas fait. J'étais un gamin perdu dans un monde nouveau. La voiture tourna dans une rue calme. Camille se souvenait de ce bac à sable, de ses rêves de jardin avec lui. Elle ne dit rien. Il ne savait pas qui elle était, et elle n'était pas prête à parler. Julien continua. J'ai rêvé de revenir, mais j'avais peur. Peur que tout soit détruit, que personne ne se souvienne de moi. Ce week-end, j'étais en ville pour un événement. J'ai pris un covoiturage pour voir cet endroit, juste de loin. Je ne pensais pas que ça me ferait si mal. Camille déglutit. Elle se souvenait de Julien, de ses mains qui la rassuraient pendant les orages, de son bout de biscuit partagé. Elle l'avait attendu, chantant sa chanson chaque soir pendant un an. Ils approchèrent du terrain de l'orphelinat. La voiture s'arrêta à un feu rouge. Julien se pencha. Parfois, la nuit, j'entends encore sa voix, comme un souvenir qui ne s'en va pas. Camille fixa la route, les yeux humides. C'est étrange, dit-il. Certaines voix restent toujours. Camille respira, tremblante. Peut-être que certaines voix attendent juste d'être entendues, à nouveau. Leurs yeux se croisèrent encore, un éclair de reconnaissance passa. La voiture redémarra. Ce trajet n'était pas qu'un simple retour dans une rue pleine de souvenirs. C'était un voyage vers quelque chose d'inachevé, de perdu, peut-être retrouvé. Camille coupa le moteur et ouvrit sa portière. La pluie s'était adoucie, devenue une brume fine. Julien la suivit sans parler. Elle marcha sur un trottoir fissuré, passa une grille rouillée et emprunta un sentier envahi d'herbe. Autrefois, ce chemin était décoré de dessins à la craie. Maintenant, c'était juste un souvenir. Au bout, près d'un vieux portique, se dressait un chêne immense. Ses racines plongeaient loin. Son tronc portait encore des marques d'enfant. Julien s'arrêta. Cet arbre, je m'en souviens. On disait qu'il était magique. Camille sourit. Tu disais qu'il serait plus grand que l'orphelinat un jour. Il l'est, dit-il, émerveillé. Camille s'accroupit près des racines, écarta des feuilles mouillées. Ses doigts trouvèrent un creux entre deux racines, protégé par une pierre lisse. Elle tapa 2 fois, puis une, comme avant. Julien fronça les sourcils. « Qu'est-ce que tu fais ?» Elle souleva la pierre et sortit une boîte en fer rouillé. À l'intérieur, des bouts de papier humides, mais lisibles. « J'y laissais des messages après ton départ, » dit Camille. « J'attendais. Chaque semaine, j'écrivais quelque chose. Une chanson, une journée. Je pensais que tu reviendrais les lire. » Julien, muet, fixait la boîte. Camille déplia un papier. L'encre avait coulé, mais on lisait. « Cher Julien, j'ai nourri tes fourmis aujourd'hui. Tu leur manques. » Julien retint son souffle. Camille leva les yeux, émue. L'orphelinat a fermé quand j'avais 11 ans. J'étais la dernière. Tout le monde était parti, adopté ou envoyé ailleurs. Moi, je suis resté jusqu'à ce que les portes se ferment. Julien s'assit près d'elle. « Il y avait un garçon, » murmura-t-elle. « Il avait promis de revenir. Je l'ai cru. J'ai attendu des semaines, des mois. Il n'est jamais venu. » Julien, la voix rauque, dit « Camille. » Elle le regarda. « Je ne savais pas. Je ne me souvenais pas de ton nom, juste de ta voix, de ta chanson. » Elle trembla. « Et moi, je me souvenais de tes biscuits partagés, de ton idée de jardin sous cet arbre. » Julien baissa les yeux. « Je n'ai jamais cessé de penser à toi. Je ne savais pas comment te retrouver. » Ils restèrent silencieux, la brume les enveloppant. Puis Camille murmura « Tu m'as retrouvé quand même. » Julien toucha sa main. Sous l'arbre qui avait vu leur enfance, leur séparation et leur retrouvailles, ils restèrent ensemble, non plus enfants perdus, mais adultes qui comprenaient ce que signifiait se retrouver. La pluie s'intensifia, brouillant tout. Julien s'adossa au chêne. « Je me souviens, » dit-il. « Tu chantais ici, mon petit soleil. » Camille, immobile, le regardait comme un trésor retrouvé. Elle murmura « Tu es Julien. » Il hocha la tête. Le Julien qui a promis de revenir et qui ne l'a pas fait.
J'avais peur. Peur que tu m'aies oublié, que je ne mérite pas d'être dans tes souvenirs. Camille s'agenouilla près de lui, ses cheveux collés par la pluie. Je n'ai pas oublié. J'ai attendu, chaque orage, chaque anniversaire, chaque nuit où je chantais. Une larme coula sur la joue de Julien. Je ne pensais pas te revoir, ni entendre ta voix. Ils se turent, l'arbre veillant sur eux. Camille sortit un papier d'une boîte qu'elle gardait précieusement. Je l'ai trouvé dans un bureau avant la fermeture de l'orphelinat. La liste des enfants. Ton nom était là, avec adopté écrit à côté. Et ça. Julien déplia le papier. En écriture maladroite, reviens vite, Julien. Tu me manques, mon soleil. Il respira fort. Je l'ai écrit, dit Camille. Je pensais qu'on te le dirait. Julien pressa le papier contre lui. La pluie les trempait, mais lavait les années perdues. Il l'enlaça doucement, et elle se blottit contre lui. Aucun mot parfait, juste du pardon et de la chaleur. Tu es toujours mon soleil, murmura-t-il. Et tu es toujours mon Julien, répondit-elle. Celui qui partageait son courage. Sous le chêne, 2 enfants perdus se retrouvèrent, guidés par une chanson qui n'avait jamais cessé. Les semaines passèrent doucement. Julien devint une part de la vie de Camille. Il venait au café où elle étudiait, pas en costume de patron, mais en manteau usé, avec 2 cafés, un pour elle, sans sucre, juste un peu de crème. Il ne demandait rien, lisait ou attendait qu'elle l'invite à s'asseoir. Parfois, ils parlèrent de nuages ou du printemps. D'autres fois, ils restaient silencieux, mais ensemble. Chaque semaine, ils retournaient au terrain de l'orphelinat. Sous le chêne, ils plantèrent des lavandes, dégagèrent les briques cassées. Ils appelaient ça « fleur de maison », un coin de paix. Un samedi, assis sous l'arbre, Julien dit « Dans mes rêves, tout était cassé ici. L'orphelinat disparut, l'arbre coupé, la fille silencieuse. » Camille le regarda. « Et maintenant ?» Il sourit. « Maintenant il y a une voix, l'arbre est là, et toi aussi. » Camille baissa les yeux, touchant les lavandes. « Je pensais que l'amour n'était pas pour moi, que le monde m'avait pris mes meilleurs morceaux. » Julien posa sa main sur la sienne. « J'ai regretté chaque jour de t'avoir laissé. » Elle ferma les yeux, apaisée. « Je ne veux pas de promesses, Julien. »« Alors, je te donnerai des présents, dit-il. » Elle sourit. « Reste, pas pour le passé, mais pour ce qu'on peut faire pousser. » Il hocha la tête. « Fleurs de maison. Peut-être pas que des fleurs. » Un jour, une photo changea tout. Prise sous la pluie, elle montrait Julien et Camille enlacés sous le chêne. Elle était partout le lendemain. Le millionnaire et sa mystérieuse amie, une conductrice et un PDG. Les journaux fouillèrent la vie de Camille, son passé en foyer, ses jobs, son petit appartement. Les commentaires étaient cruels. Elle veut son argent, une profiteuse. Même ceux qui la défendaient avaient pitié. Camille lut tout, espérant que ça passe, mais ça empirait. Des gens la suivaient, ses professeurs s'inquiétaient. Julien essaya de la protéger, coupant son téléphone, refusant les interviews. Mais le monde scrutait Camille, et elle se sentait exposée. Une nuit, elle prépara une valise, prête à partir. Julien frappa à sa porte. « Ouvre, Camille. Tu n'es pas seule. » Elle entr'ouvrit. « C'est moi qu'on humilie, pas toi. » Il tendit la main. « Tu es la raison pour laquelle je sais ce qui compte. » Le lendemain, Julien fit une conférence de presse, seul, sans équipe. Les journalistes criaient « C'est ta petite amie ? Vous allez vous marier ?» Il leva la main. « Camille Dupont n'est pas une inconnue. C'est quelqu'un que j'ai perdu quand nous étions enfants, avant de savoir ce que le monde peut faire. » Sa voix trembla. « Cette fois, je ne la perdrai pas. » Il partit sans répondre aux questions. Ce soir-là, Camille, dans le noir, repensait à ces mots. Le monde pouvait la juger, mais quelqu'un avait dit « Elle a sa place avec moi. » Les critiques s'estompèrent, remplacées par autre chose. Des lettres arrivèrent, des centaines, de gens qui avaient grandi en foyer, en orphelinat. « Vous nous avez rendus visibles, » écrivait l'un. « Vous m'avez donné le courage d'aimer, » disait un autre. Camille lut chaque mot, en garda un dans sa poche pour se souvenir qu'elle n'était pas seule. Un matin de printemps, Julien l'emmena rue des Lilas.
Les lavandes poussaient, l'arbre veillait. Il s'agenouilla près des racines, là où elle cachait ses lettres. Il sortit une nouvelle boîte, avec une bague simple à l'intérieur. « Je n'ai pas pu revenir, enfant, » dit-il. « La vie m'a emporté. Mais je suis là maintenant, et je sais qui tu es. » Il prit ses mains. « Laisse-moi tenir la promesse d'autrefois, avec des jours, des années, avec tout ce que je suis. » Camille, émue, hocha la tête. « J'ai attendu 20 ans. Aujourd'hui, je n'attends plus. » Il glissa la bague à son doigt. Sous l'arbre, ils continuèrent une histoire commencée il y a longtemps, portée par une chanson. 1 an plus tard, la rue des Lilas avait changé. Le terrain était un jardin avec des lavandes, des marguerites et des jeunes arbres. Au centre, le chêne, éternel. Une arche portait l'inscription « Retour à la maison » pour ceux qui avaient été oubliés. Ce jour-là, le jardin accueillit des gens simples, anciens enfants de foyer, travailleurs sociaux, bénévoles, des cœurs brisés et reconstruits. Camille et Julien se tenaient au centre. Elle portait une robe légère, cousue avec des filles d'un refuge. Lui, une chemise blanche, une lavande à la poche. Pas de luxe, juste des pieds nus dans l'herbe. Les chaises venaient des voisins, la musique d'un vieux violon. Les enfants avaient jeté des pétales pour l'aller. Camille tenait un bouquet de lettres, celles écrites à Julien, pliées en fleurs. À côté de Julien, Léo, un garçon rencontré dans un foyer, portait les alliances. Il lut, nerveux. Maman dit que l'amour, c'est retrouver quelqu'un qu'on pensait perdu. Aujourd'hui, elle a retrouvé papa. Camille pleura. Julien trembla en passant la bague. Leur vœu était simple. « Je ne veux pas de château, » dit Camille. « Juste un endroit où tu m'attends avec du café et de la lavande. »« Je ne veux pas tout contrôler, » dit Julien. « Juste me réveiller près de toi. » Ils s'embrassèrent. Le jardin explosa de joie. Plus tard, Julien annonça la fondation Fleurs de Maison pour offrir des bourses et des rêves aux enfants sans foyer, financés par l'argent qu'ils n'avaient pas dépensé en luxe. Camille en serait la directrice. Chaque année, sous l'arbre, il réunirait ceux qui se sentaient invisibles. À la nuit tombée, les invités partis, Camille et Julien restèrent. Elle contre lui, il regardait le ciel viré au violet. « Je suis parti une fois, » murmura-t-il. « Je ne savais pas choisir. »« Et maintenant ?» demanda-t-elle. Il sourit. « Je reste, parce que je ne choisirai jamais personne d'autre. » Sous l'arbre qui avait protégé 2 enfants perdus, une nouvelle histoire grandit, enracinée dans le passé, fleurie dans le présent, tournée vers la lumière. Ce qui commença par un trajet sous la pluie, devint un voyage vers 2 cœurs retrouvés. Camille et Julien nous rappellent que les plus belles histoires d'amour ne sont pas celles qu'on planifie, mais celles qui retrouvent leur chemin, à travers le temps, les souvenirs et le courage. Car l'amour, le vrai, ne s'efface pas. Il attend, il grandit doucement, et quand le moment vient, il fleurit.